Okay, שלום everybody, מען האלט דא סימן רש נ אינמיטן די אינמיטן סעיף א' פון די סיי געשמאקע ענינים, נעכטן האבן געלערנט אזוי אז א מענטש דארף אויפשטיין פרי, יא, לאמיר זען איבערזען דעם חבר גיין ווייטער ווי מען האלט, ישכם בבוקר ביום שישי להכין צרכי שבת, זאל אויפשטיין פרי פרייטאג צו טון די זאך וואס מען צוגרייטן פאר שבת, אפילו יש לו כמה עבדים לשמשו, ער האט גענוג מענטשן זאלן אלעס טון, און ס'וועט אלעס ווערן געטון, ער דארף גארנישט טון, איז ישתדל הכין בעצמו שום דבר זאל ער עפעס טון זיך אליין, און זיכער מאכן ער אליינס טוט עפעס לצרכי שבת כדי לכבדו, כי רב חסדא היה מחתך ירק דק דק, רב חסדא האט געשניטן די ירקות, ורבה רב יוסף היה מבקען עצים זיי האבן געשניטן האלץ, רב זירא היה מדליק האש, רב נחמן היה מתקן הבית, די הויז, דאס הייסט ער האט פשוט אויפגעקלינט מיינט עס, ומכניס כלים הצריכים לשבת ומפנה כלי כלי חול, ער האט ארויסגענומען די וואכענדיגע כלים פון די וואס מ'האט געדארפט אוועק נעמען, ומהם ילמד כל אדם, איך ווייס נישט צו ס'איז א דיוק אבער סתם אינטערעסאנט אז מ'זעט אז מפנה געווען כלי חול, אז אוועק גענומען די כלי חול, ס'דא מענטשן וואס ווערן זייער טאקע נערוועז, למשל ס'דא א האמער וואס ליגט כ'ווייס ווי, וואס שטערט דיך די האמער? וואס שטערט דיך? וואס געשען? מען זעט אים יא, אז עס כלים וואס איז געווען טאקע וואכענדיג האט ער זיכער געמאכט ארויסצונעמען. Okay, איך ווייס נישט באדארף, אבער שוין, ס'איז גוט, עס איז זיכער עפעס א שטיקל רמז. ומהם ילמד כל אדם, אז יעדער מענטש זאל זיך אויסלערנען פון זיי, ולא יאמר לא אפק בכבודי, איך בין א גביר, איך בין א תלמיד חכם, ממילא וועל איך נישט, פאסט מיך נישט דאס צו טון, כי זה כבודו שמכבד את השבת. אז אפילו לאמיר זאגן א תלמיד חכם שטייט אז אבידה, לאמיר זאגן, דארף ער נישט טון, אבער דא דארף ער יא וויינען לפי כבודו, יא אבידה וויינען וואס איז נישט לפי כבודו נישט, דא איז נישט אזוי די דין, דא איז די דין אז ער דארף עס יא טון. ויש להשחית הסכין בערב שבת זאל מאכן די סכין שארף, כי זה מכבוד השבת שמכין עצמו לאכילה. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ג', גאלד סעיף קטן ג', להכין עצמו מצוות כיבוד שבת מוטל על כל אדם, מצוות כיבוד שבת איז אויף יעדע מענטש, און גראדע דא אינטערסאנט, דא די דרשי, זיי האבן נעכטן דאס געזאגט בשם די שם עולם, און איך זעה די דרשי ברענגט עס דא, האב איך שוין נעכטן באמערקט, סאו דא שטייט אזוי, ער ברענגט שם, און די משביר אליינס ברענגט אין זיין ספר שם עולם, שמעתי בשם גדול אחד, פי מה שידיע מחזל, דער וואס חזל זאגן אז איינער וואס איז שומר שבת בעולם הזה, אפילו אויב ער איז חייב געווארן חס ושלום גיהנום, עט מען אים ארויסנעמען פון גיהנום די אויף שבת. יא שבת איז נישט דא קיין גיהנום. זאגט ער די ס'פאנגט זיך אן ווען פאנגט זיך אן די אז מ'נעמט אים ארויס? פון ווען ער ווען די מענטש פירט זיך אז ערב שבת פאנגט ער אן עוסק צו זיין אין צרכי שבת איז מגין עליו הזכות אז אויב ער פאנגט טאקע אן שוין פרייטאג צופרי גלייך נאכן דאווענען אזוי ווי געווען משמע געווען נעכטן אז מ'דארף אזוי טון אזוי איז געשטאנען אז מ'זאל עס טון גלייך נאכן דאווענען, איז פון דעמאלטס וועט ער שוין ארויסגיין פון גיהנום, אבער ר' בנציון טענה'ט שוין אז אונז דא, אונז גייען קיינער נישט, קיינער גייט שוין נישט גיהנום, אונזער חברה דא. Okay, אם ירצה השם. ס'איז שוין גיהנום דא. הא? ס'איז שוין די גיהנום דא. מיט די מוסדות. אהער, אוכל המהלך. דאס איז די שיעור, הא? יא. Okay. איז ווייטער זאגט די הייליגע מצוה כיבוד השבת מוטל על כל אדם מצוות שבת ליגט אויף אלע מענטש, דכתיב וקראת לשבת עונג לקדוש השם מכובד, אז מען דארף מכבד זיין דעם שבת, און מצוה בו יותר מבשלוחו, הא? ס'הייסט יא, דארף יעדער אליינס, והוא הדין, כל המצוות מצוה בו יותר מבשלוחו, ואין ביאור הלכה. ווייטער, כתבו הספרים, יהרהר בתשובה ויפשפש במעשיו בכל ערב שבת. איך האב פרובירט צו זוכן ווי ווער די הספרים וואס ער ברענגט, איך ווייס נישט פונקטליך ווער דאס איז, אבער קען מיינען עפעס א חסידישע זאך, ווערט זייער חסידיש די סימן, אזוי ווי פריער, פריער האט ער אויך געזאגט אין אנפאנג אינמיטן סעיף קטן ב' זאגט ער אז מען דארף זאגן לכבוד שבת דאס איז פועל קדושה, קיצור דא ברענגט ער ארויס אז מען דארף מהרהר זיין תשובה, כי שבת מקרא כלה מלכות היא, כאילו מקבל פני המלך יתברך שמו ואין נאה לקבלו כשהוא לבוש בבלוע הסחובות של חילת העוונות, אז ער טוט זיך אן קליידער וואס איז אנגעשמוצט פון עוונות, ממילא זאל ער תשובה טון פאר שבת, ויש לפנות קירי עכביש, דאס איז די spider webs, שקורין שפין וועבן, מהבית מערב שבת אויך זאל ארויסנעמען די זאכן. וכל שכן שצריך לכבד הבית מאבק ועפר מבעוד יום ער דארף אויסקלינען די הויז וזה. הכל בכלל כבוד שבת, וידמה בדעתו כאילו יבא אליו להתזקן מלך בשר ודם, ס'וועט קומען צו אים א מלך בשר ודם, כמה מכבד הבית ומציע המיטות, כל שכן שבת מלכתא, אז ס'קומט שבת וואס ווערט אנגערופן מלכתא, דארף ער אויסרייניגן זיין הויז און צוגרייטן די הויז אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ומהם ילמוד כל אדם. היינו, אפילו החשוב ביותר, אפילו זייער חשוב'ע מענטשן, ובפרט בימים הקצרים, אין די די קורצע דאס הייסט אין די זומער, אין די ווינטער, דארף ער דארף מען האבן העלפ, פשוט דארף ער זיין דארט צו העלפן. און מכל שכן כשרואה שכבר הוא סמוך לשבת ונשא שבת שאז הוא מחויב לעשות בכל כוחו דארף ער קענען טוען אלעס שנעל. שוין, צו העלפן. וראיתי אנשי מעשה גדולי תורה שהיו מכבדין הבית, זיי אליינס האבן אויסגעקלינט די הויז בעצמם בימים הקצרים, כדי שלא יחלל שבת זאל נישט עובר זיין שבת. זה חיוב גמור על כל אדם, ס'איז א חיוב גמור, דמאי שנא דאין לו מי שיכין לו או ששליח אין לו פנאי, בקיצור עס איז נישטא קיין צייט, מען דארף זיין העלפ, מוז ער העלפן, כי זה הוא, וואס איז געשטאנען דא, כי זה הוא כבוד אז ער העלפט ארויס, בספרי מסמיך להקרא וידעת כי שלום אהלך, זו השחתת הסכין. און ס'איז דא וואס זיי ברענגען אז ס'איז אויך על פי קבלה, דאכט זיך די בן איש חי ברענגט פון געוויסע ספרים אז ס'איז נאר א קבלה, ס'איז אפילו אויב היינט א מענטש זאגט איך דארף נישט קיין מעסער פון ביי מיין גאנצע סעודה פון אנפאנג ביז צום סוף, ממילא וועט נישט אויסקומען קיין שום פראבלעם, נאך אלץ איז דא עפעס א ענין צו שארפן די מעסער. כי כי אם כעת הסכין יכול לבוא לפעמים לידי קטטה חס ושלום, ס'וועט קומען צו קטטה. שאלה ווי וואס האט דאס צו טון מיט קטטה? כ'ווייס נישט, מוז נישט זיין מוז נישט זיין איינס רעגט זיך אויפן צווייטן, אבער קען זיין אז ס'געלונגט נישט, ווערט די עולם נערוועז, ווערט די עולם אנגעצויגן איינס אויפן צווייטן, דארף נישט האבן פונקט א תירוץ פארוואס זאל זיין תלוי אין צווייטן, הא? ס'איז דאך עפעס וואס ווערט געברענגט אז טאמער ס'איז דא דאס ווערט ברעקלעך. פגימות? פגימות ווערט ברעקלעך, שטומפיג ווערט עס ברעקלעך פון שטארק חלה. אה. אז כ'האב גראד געזעהן אז יא, דער דער. עניות, ס'ווערט געברענגט ערגעץ. דאס איז ביז גערעכט ווערט געווען, כ'מיין דער בן איש חי וואס זאגט אז דער וואס דער טעם וואס איז דא כפי קבלה, I don't see די טעם, אבער זאגט ער יענ לויט יענער טעם וואס ער ברענגט דארט, עס זאל נישט זיין קיין מעסער מיט פגימות. What should we do if it cuts better? I don't know. ניין, ס'איז ס'ווערט ברעקלעך, עס פאלט אראפ, ס'איז ס'איז. ברעקלעך אזוי ווי אייביג? כ'וואלט אויפעסן די ברעקלעך ווען יא. ווי סאך דארף מען, ווי סאך דארף א מענטש, ווי סאך דארף א מענטש טוהן? איז דא בעצם די לשון וואס שטייט דא אין מחבר געשטאנען ישתדל, איז א לשון פון אז ס'איז ער זאל משתדל זיין, נישט קיין חיוב. אין ביאור הלכה ברענגט ער אז ס'איז דא א רמב ם, די רמב ם זאגט לשון חיוב, און די לשון פון חיוב ברענגט אויך די שולחן ערוך הרב, אז ס'דארף זיין טאקע א חיוב, מ'קען זיך נישט ארויסדרייען, יעדער האט א חיוב עפעס צו טון. ווי סאך איז די חיוב? צו די לעכט. הא? ווען גייט מען צו די לעכט? מען ברענט אפ די לעכט. דאס איז something, יא. פשטות אבער אז עס שטייט אז יעדער מענטש דארף זיך אנטון שבת און נעמען א take a shower, דאס איז אויך די אנדערע שטיין, יא, אז דאס שטייט. איז פשטות זעט מען אז דאס איז not enough. מענטש זאגן, מענטש וועט זאגן איך האב מיך אנגעטון, איך האב גענומען א shower, it's very nice, אבער לכאורה דאס דארף זיין דא עפעס מער, און זיי ברענגען דא אויפן זייט אז ר' שלמה זלמן אורבאך האט געזאגט אז אויב אויב א מענטש איז נישט עוסק אין דזשאב אין ביזנעס אדער ער לערנט נישט אדער ער איז נישט busy מיט עפעס אנדערש האט ער א חיוב ווי מער צו טון ווי מער זיך אריין צו מישן אין די שבת. וואס מיין ווייב טון? גוטע שאלה. גיין ארבעטן. Okay. דא איז אינטערעסאנטע אינטערעסאנטע שערי תשובה וואס איך האב געמיינט, איך מיין אינטערעסאנט בעסער געזאגט. קוק שערי תשובה בית דא אין די top. דא אין די left on די top זאגט ער אזוי, בשם כוונת הארי, הזיעה שאדם, ס'איז זייער באוויסט אז זייער דאס וואס מ'מאכט די מצות, דאס איז מכפר, ער זאגט די זעלבע זאך דא אויף שבת, בשם כוונת הארי, הזיעה שאדם מזיע בצרכי שבת, הם סגולה למחיקת עוונות בכל הד כמו הדמעות, אזוי ווי א מענטש וויינט, וכך צריך לטרוח הרבה בשביל כבוד שבת, דא מענטשן וואס האבן זייער שטארק מורא צו שוויצן, דא עפעס א ענין צו שוויצן. I don't know אויב ער מיינט אז אויב ס'איז you have good עיקר דיש דארפסטו אויך פארמאכן די עיקר דיש, נאר די געדאנק איז אז מ'דארף ארבעטן. יעצט קען איך זיך גאר קאזן לענין עשיית המצות בערב פסח, דאס איז וואס אונז ווייסן אז אז מ'שוויצט ביי די ביי די מצות איז אויך איז אזוי ווי טרערן. בקיצור ער ברענגט אנדערע זאכן, בקיצור ווי סאך די חיוב, okay דאס איז סתם אינטערעסאנט, okay next. נאך איין הלכה לאמיר פרובירן צו צו נאך סי' בית און אפשר אנהייבן ריש נון אלף. זאגט בית ירבה בבשר ויין ומגדנות כפי יכולתו א מענטש זאל זיכער מאכן צו פארמערן ווי מער זאכן כפי יכולתו אזוי ווי ער קען, אין לאלץ מנש מבית כבר מביא כל גדול בזה, ווי סאך א מענטש אז ס'איז דא דארט דא א מינימום איז דא א מענטש זאל זיין כסא דהסן איז קליינע פיש, אבער ווי סאך א מענטש קען, אז א מענטש קען אסאך דארף א מענטש קענען ווי מער. אה, סתם אינטערעסאנט, איך וואלט דאס נישט געוואלט טענה'ן, וואט איי וואס טרייענג טו דערמאן זיך, פארגעסן נאכאמאל מיין מיין booklet איז מסתמא דער, אז די ס'דא ירושלמי, איך האב געזען אז זיי ברענגען צו א ירושלמי, די ירושלמי זאגט אז די reason פארוואס מען דארף זיין טועמיה פאר דעם וואס מען דאס מען האט געלערנט די לעצטע הלכה פון נעכטן איז, וויבאלד אז אז מען טועם זיין פארדעם וועט מען זיכער מאכן אז ס'איז גוט, ממילא וועט זיך נישט רעגן די מאן אדער ווייב, די ווייב אדער מאן whatever, דער וועט זיך רעגן איינס אויפן צווייטן, that's the reason. יו סי זייער זייער אסאך אז מען מאכט זיכער אז זאל נישט זיין קיין קטטה, סיי אלס טועמיה, חוץ דעם איז דא די די רמז פון טועמיה חיים זכי, און מען האט געזען נעכטן אז ס'איז א מצוה, אבער חוץ פון דעם איז אז פשוט די ווארט איז אז מען זאל זיך נישט שלאגן, אזא ירושלמי איז דא. וועגן קדיח תבשילו איז דאס זעט מען דא אויך די זעלבע דין ביי די מעסער איז אויך דא אזא זאך אז מען דארף זיכער מאכן זאגט די זאגט די הייליגע מחבר סימן רנ א לאמיר כאטש לערנען אפשר די ערשטע סעיף שלעשה מלאכה בערב שבת מן המנחה למעלה בו בית סעיפים העושה מלאכה בערב שבת איינער טוט א מלאכה מן המנחה לערב שבת אינו רואה סימן ברכה לעולם. א מלאכה מיינט ער let's say ער טוט א מלאכה וואס הייסט א מלאכה נישט קיין דזשאב נישט קיין ביזנעס ער מיינט א מלאכה let's say ער בויט א porch ער paint זיין basement איז אינו רואה סימן ברכה ויש מפרשים מנחה מן המנחה יש מפרשים מנחה גדולה יש מפרשים מנחה קטנה ווען מנחה גדולה דאס הייסט שש ומחצה זעקס זעקס און א האלב שעה ס'הייסט האלבע שעה נאך חצות, ויש מפרשים מנחה קטנה דאס איז צוויי און א האלב שעה פאר פאר נאכט, ודווקא כשעושה המלאכה דרך קבע, דווקא ווען מ'מאכט א א מלאכה דרך קבע, עס איז א לאנגע מלאכה, עס קען געשען, קען זיך שלעפן, אבל עושה דרך עראי לפי שעה ולא קבע עליה שרי, וכן מותר לכתוב איגרת שלמה וכל כיוצא בזה. So what does mean? He's putting on a chandelier ערב שבת. וואס מיינען ענק? דאס הייסט א קבע? ס'קען זיך פארשלעפן, ס'איז א לענגערע זאך, נאר some of these pieces, some of these, ער קויפט אזא אויף Amazon אזא chandelier, a lot of pieces. אבער אויב דו מיינסט ס'קען זיך פארשלעפן, אבער לכאורה דארפסטו בעסער נישט, בעסער מאך עס. די פראבלעם איז דעמאלטס האט מענטשן צייט. א שטיקל פרט. שוין, ער וועט האבן א א די שבת האט אים געגעבן ברכות. העושה מלאכה, פאר גמטריא שרי, צו מאכן ביזנעס איז מותר, דא רעדט מען מלאכות. מענטש טוט, ער בויט, ער מאכט, ער טוט, אבער נישט קיין ביזנעס, ער מאכט ביזנעס, ער שיקט emails און ער פארקויפט און פארקויפט אין שבת, פארשטייט זיך ער טאר עס נישט טון אין א וועג ווי ער וועט זיך פארשלעפן, אבער דער איסור פון טון די זמנים רעדט מען נישט דא פון יענע זאך. מכל מקום משמע בגמרא דזמן סעודת החנוכת היא קודם זמן הדלקת נרות, דארף זיין טאקע פאר הדלקת נרות, ועיין ביאור הלכה לקמן ריש נ ב' משנה ברורה סעיף קטן א', וואס דארט ווערט געברענגט אז אזוי אז מען זאל מלאכות אז מען זאל שוין אויפהערן צו טון, מען זאל צוויי און א האלב שעה פארדעם זאל מען זיכער, דאס הייסט מנחה קטנה, זאל מען אויפהערן צו טון אלע מלאכות, דאס הייסט מנחה קטנה נעמט ער דארט אן, און פארמאכן געשעפטן, וואס דאס איז לכאורה פאר פאר גמטריא, זאגט ער דארט מען זאל עס טון א שעה, און שער ציון איז מסביר דארט ס'מיינט א שעה פאר די שקיעה, ס'הייסט בערך, ס'איז פארדעם, בקיצור זאל מען פארמאכן די געשעפטן און אפילו ביזנעס. ס'הייסט וואס איז אויב א מענטש אבער let's say האט א געשעפט וואס ער פארקויפט זאכן לכבוד שבת, דעמאלטס איז דא א היתר קען זיין אפילו נאך לענגער, אבער דאס אויך איז א מענטש דארף אכטונג געבן, פארשטייט זיך דארף מען נוצן די שכל, ווען איז א גראסערי sometimes דאס געוויסע גראסערי they have גוים till די לעצטע מינוט, עס קען זיין דאס איז מותר ווייל ער טוט עס לצורך שבת, דאס איז לצורך שבת איז אנדערש. סימן ברכה, זאגט ער עס איז נישטא קיין סימן ברכה לתנועת מלאכה, זאגט אים העושה מלאכה נישטא קיין סימן ברכה, ואף שהרוויח במקום זה, יפסיד במקום אחר, אפילו ער וועט מרוויח זיין, דאס הייסט ער זעט, וואס הייסט דו זאגסט איך האב נישט שוין קיין סימן ברכה, איך קום ארויס מיט cash, זאגט ער אפילו עס פארדינסט היינט, אבער ערגעץ אנדערש וועסטו פארלירן. מנחה גדולה, אז מען זאל נישט מאכן קיין מנ ז, די ערשטע שיטה האלט פון מנחה גדולה זאל מען נישט, היינו, בשש ומחצה, מנחה קטנה היינו בתשע ומחצה, והסומך על מקים לא הפסיד. אה, שלום ר' שמואל. און מנחה גד והשעות הם זמניות, שעות גייט זמניות אז כ'נעם די גאנצע טאג און איך צוטייל עס. וכל זה בעושה מלאכת עצמו, אז ער טוט עס אליין, אבל פועל הנשכר אצל בעל הבית, ס'הייסט דא זאגט מען אזוי, דו ביסט א בעל הבית, דו ארבעסט, דו קענסט טון וואס דו ווילסט, דו בויסט דיך די פיגער painting your basement, דו לייגסט ארויף א chandelier, זאג איך, טו עס נישט. אבער וואס אויב דו ארבעסט ביי יענעם, און יענער זאגט דארפסט ארבעטן מער שעות, די דין איז אז דו ארבעסט ביי יענעם, אז דו קענסט ווייטער ארבעטן, איסור בחושן משפט סימן של"א, די זמן איז סמוך לשקיעת החמה, די זמן איז ביז די שקיעת החמה, רק כדי רק כדי שלהיילך לביתו למלא לו חביות מים, ער דארף נאך האבן גענוג צייט, דער ארבעטער דארף האבן צייט אנצופולן וואסער, ולצלות לו דג קטן, ס'הייסט מסתמא כסא דהרסנא מיינט ער עפעס א קליינע שטיקל פיש, ס'דינט להדליק לו את הנר דארף קענען אנצינדן לעכט, אם לא במקום שיש מנהג קבוע לפסוק מקודם, דאס הייסט אויב ס'איז דא א תקנה אין די שטאט אז מ'מוז אויפהערן צו ארבעטן שוין פריער, מוז ער זיך צושטעלן צו די צו די תקנה אפילו ער איז א ארבעטער ביי יענעם. ואין מגן אברהם ספר תורה שבת דרך עראי, ס'איז א עראי'דיגע דזשאב, אפילו בשכר, אפילו ער טוט עס בשכר, איז אויך די דין אז ער דארף, אז ער קען, ס'הייסט אויב ס'איז א גרש שלום, און ער דארף דארף ער שוין אויפהערן פארדעם. שוין, דא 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 ברענגט ער אראפ אז אויב די בית יוסף זאגט אז אויב ס'איז א מלאכת וואס איז לצורך שבת אדער לצורך מצוה, איז איז די דין איז אז מ'קען עס מאכן. Okay, א גרויסן שכוח.